Mo mont lor lili tar aswar, apre enn lazourne bien sarze ek bien long. Mo madam ti'nn fini dormi. Kouma mo koumans gagn somey, telefonn sone. Enn lavwa ankoler dir, "Tann mwa bien, figir. Nou'nn plin ar twa. To pou regrete to'nn vinn isi dan Marsey." Mo rakros telefonn, me mo somey inn fonn. Mo sorti lor lili ek mo koumans fer san pa dan lasam. Finalman, mo'nn al dan lakwizinn pou fer inpe kafe. Mo ti'nn pare pou abandone. Mo ti pe rod enn manier pou disparet san paret koumadir mo pe sove. Dan mo fatig, ler mo kouraz ti'nn preski perdi net, mo desid pou remet mo problem dan lame Bondie. Mo'nn apiy lor latab dan lakwizinn ek mo'nn koumans priy for for. Seki mo'nn dir Bondie sa zour la ankor fre dan mo memwar. Mo pe strese pou bann zafer ki mo krwar zis. Me aster la mo per. Bann dimoun pe kont lor mwa pou gid zot. Ek si mo al divan zot san lafors ek san kouraz, zot osi, zot pou doute. Mo nepli ena lafors. Mo nepli res nanye. Mo'nn ariv enn pwin kot mo pa pou kapav fer fas tousel. Dan sa linstan la, mo'nn pran konsians lapwisans Bondie. Koumadir, mo ti pe kav tann sa lasirans ek lape dan mo leker la. Dibout pou lazistis, dibout pou laverite. Bondie pou touzour ar twa. Deswit, mo bann laper ale, mo bann insertitid disparet. Mo ti'nn pare pou afront tou. Sitiasion la pa ti'nn sanze, me Bondie inn donn mwa enn lape dan mo leker. 3 minit pli tar, nou lakaz, mo pa'nn donn twa sa lord la, paret bizar. Me ler mo'nn gagn sa nouvel la, mo ti kalm. Mo lexperyans ar Bondie inn donn mwa kouraz ek konfians. Dan Zozie, sapit 1, verse 9, nou lir, "Fortifie twa ek pran kouraz. Napa per ek napa soke. Leternel to Bondie pou avek twa dan tou seki to fer." Ki Bondie beni zot.